كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 739-нчу гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Аби Гьурайра айтды, оьзюгер Аллагь рази болгъур. قال, айтды Расулуллагь, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم: إذا دعي أحدكم فليجب. Сизден биригизни чакъырса, чакъырылса, къайда? Ашамагъа, жыйынгъа. فليجب, шо жавап берсин деген. Бу сёз жавап берсин деген зат борч болуп да къала. Тек гьадислени биз маъналарын англама тарыкъбыз. Борч болагъан ерде условиялары бар. Гьали мени гьарам тойгъа чакъырса, гьарахорайгъа, я, мени чакъыргъан чы, Пайхаммар гьадисде айтгъан чы, чакъыргъан ерге бармагъа борч деп айтып, бир ерине охуп, бу комментарияларына, маъналарына, терен маъналарын англамай, Пайхаммарны гьадиси бар деп токъташдыргъан Аби Гьурайратдан деп, чакъыргъан ерге барма тарыкъ деп айта чы, гьатта да юре, чакъыргъан ерге барма тарыкъ. Чакъыргъан ер не ердир? Олар шоланы чакъырса, ярдан атылды, бир де атылмай чы. Чакъыргъан ерге барма тарыкъ деп. О токътай, ойлашып къарай, мунда яраймы, ярамай деп къарай. Ярдан атылма ярамай дегенде йимик, бусурман адамгъа гьарам ерге бармагъа да ярамай. Нече агъа чакъырса да. Ярайгъан ерлер де бар, гьарам ерге барма борч болагъан ерлер де бар. Гьарам буса да. Нечик? Гьарам той, гьарам зат юрюлюп тура, сени бир арив сакъалынг да бар, арив таягъынг да бар, сен гирип, «Ассаламу алейкум» деп гирип барсанг, шу бары да сенден тартынып, сенден къоркъуп, тойну токътала, бары зат бите аламса, шонда жыйында гьалал кюйге аламса, шо вакъти бармагъа да борч деген. Сен алышдыр, сен атасан, дюр чю. Уланынг тою бар деп эшитип, о къураш деп, алып таягъынгны да гирип бардынг, алдына уруп, тешгенге гетди бары да. Она, ана. Атаны абуру бар, атаны айтгъаны болагъан ер, шонда атагъа бармагъа борч бола. Неге, сени онда о ерни алышдырып болагъан ер, адам ёкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «من رأى منكم المنكر», – дей, сизден къайсыгъыз яман затны гёрсегиз, «فليغيره بيده», шону къолу булан алышдырсын дей. Къолу булан дегенде, шо къолу булан йимик бола, шо гирип, сёзю булан болса, болмаса, лап болмагъанда юрегинден, лап да осалыдыр, юрегинден болмай тая алагъан зат деген. Она о ерде гьарам ер буса да борч бола барып алышдырып боламы. Амма сен барып шонда, сагъа сёйлегенинге тынгламай буса, къабул да этмей буса, сени де сан этмей буса, шо вакъти сагъа бармагъа шонда тарыкъ тюгюл, бармай къаласан. Оьзюнг оьзюнгде сакълап турасан. Онда баргъан заман тартып столгъа олтуруп геледи де, олтур алдын деп олтурсанг, о гетди, ишлеринг бузукъ болду. «فليجب», жавап берсин, муна шулай болгъан заман. Шо сюйсе жыйын болсун, сюйсе булай ашама чакъыргъан зат болсун, бир узру болмагъан сонг, шариат якъдан. Узру, масала, мен биревге ваъда этип къойгъан эдим, тангала яссы намазда ёлугъабыз деп, бу мени маркачагъа чакъырып, сагьат 12 болгъунча олтуруп ашама сюе. Айтаман, айып этме, къардашым, сёз бергенмен башгъа адамгъа деп, муна шулай да узрулар болгъан заманда ярай бармай къалмагъа. О бир, чакъыргъан заманда барсын дей. «فإن كان صائما». Эгер ораза тутгъан буса, балки, масала, четверг гюн, понедельник гюн яда бир башгъа суннат ораза тутгъан эди. Гелдим, чакъыргъан мени, яни оразаман деп бармай къаламан. Ола, мен оразаман бугюн, гелмей къалайым десе. Шулай айтма тюшеми? Расулуллагь не дей? Оразамысан дей, «فليصل» дей. Шо адам «يصلي» дей, намаз къылсын дей зат. А мунда буса сёз табатын дуа этсин дей. Я Аллагь, ашыгъызны Аллагь баракат этсин. Къадир гюн тувсун. Мени эсгерген Аллагь эсгерсин сизин. Шо адам шогъар рази болуп, ярай, алайса оразамысан деп къоюп къоямыса, къоюп къойма ихтиярынг бар. Оразангны ачмай къоймакъ маслагьат. Амма шо адам, я, сен гел деп чакъыраман чы бириси ёлдашларым да. Я, сен гелмесенг нечик бола? Сен де гелгенингни сюемен деймиса, шо вакъти сен шонда барып, оразангны ачып ашамакъ артыкъдыр бирдагъы эки гюн ораза тутмакъдан. Неге? Бусурман адамны юрегин алмакъ, юрегин бузмай, шонда ораза тутгъанны зувабын да аласан, шогъар ёлдаш болмакълыгъынгдан бирдагъы зувап аласан. Шундан англашыла, дин янгыз болгъан тартып турмакъ булан тюгюл, гёресиз чи, арив сёйлемек булан, адамны юрегин алмакъ булан, исси сёзлер булан, гьатта оьр даражалагъа чыгъып къала деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, арив къылыкъ булан адам, дей, يبلغ, дей, даражагъа етише, гечелер юхламай, гюндюзлер ораза тутуп турагъан адамны даражасына гелер, дей, арив къылыкъ булан. Мисалы, гьали бирев ораза тутгъан буса, къырыйындагъы: «Ох, сени гюнагьгъа гирдинг, гюнагьгъа гирдинг», гюнагьгъа гирмек ёкъ. О сюннет ораза, о сюннет ораза тутгъанда бу ерде ашама сюегенлер, о саялы гюнагьгъа гирмей. О саялы барып мюйюш-мюйюшге гирип ашама тарыкъ тюгюл, сюннет ораза тутгъан буса. Огъар малайиклер дуа этип тура. О тутгъан Аллагьны разилигин алма сююп, этген буса аш чакъырасан, сюймей буса ашамагъа, бизин де хатирибиз къалмай буса, бизге дуа этип, шолай тамам бола шону иши. Бирев ораза тутгъан булан баргъан-баргъан ерде оьзюню ораза экенин айтмай къойса да ярай. Гьали мавлет болду. Алдыма банан сала, бириси бу якъдан: «Я, мен оразаман», — дей, бу якъдан сёгеле: «Я, мен оразаман», — я, неге тарыкъ? Аллагь рази болсун, сал алдынга, о якъгъа узатып, бирисине берип къой. Бары халкъгъа айтып айланма борч тюгюл чю. Бир-бирде ашамай бусанг да, ашайгъан болуп туруп алсанг ярай, тюгюлмю? Олай гьадисни эшитген эдигиз оьзюгюз де. Ашамасанг да, ашайгъан болуп алсанг ярай. Бирев де англама да англамай къала сен ашагъанынгны, ашамагъанынгны. Бар чы олай хабар. Мен оразаман, оразаман деп айта турмай, шуну ашап къоймакъ яхшы дей чи. Ашап къоймакъ яхшы, эгер шо адамны хатири къала буса. О оразасын айтмас, олай этсенг, о да бир гюн оразасы тутулмай къала. Уьйге соргъанда артын айтажакъ, алмурчай бар, ишге. Танымайгъан адамлар бар ерде дей. Танымайгъан адам бар ер буса да, адам суннат ораза тутуп уьйренген чи. Шо къадары гапгъа ача турса дей, аз затгъа, оразасы тутулмайгъан болгъан. Мен хозяйкама айтаман, артындан ораза тутаман. Если ол магъа да чыгъарып къой, чай да тёк. Да. Ашагъан, мен чай ичип, ашап къойгъан эдим, гьали чай ичермен деймен, ол бир янъа болду. Эртен ашагъан чы, соруу болгъунча. Гьали къара, шолай сен, гьали Пайхаммарны суннатлары бар чы, суннат оразалар тутуп, яда ратибат намазлар. Азына бирев гьали этгенде къоя турса, бу аста-аста къоюла, къоюла туруп, къаркъаралан, النفس كالطفل дей. Нафсы адамны яш йимик дей. إن تهمله شب على حب الرضاع дей. Сен ону къоюп къойсанг дей, яш эмчек ичип турагъанда йимик анасын дей. Шо уьйде ятлаша кюйге дей. وإن تفطمه ينفطم дей. Сен ону айырып къойсанг, яшны айыргъанда йимик айрылып къала дей. Олай аз багьаналагъа оразаны уьстюне ача турсанг, гьали гьар понедельник, гьар четверг гюн. Гьали мен бугюн ораза эдим. Бугюн Аллагь къабул этсин, я Аллагь, ораза эдим. Магъа да айтды бугюн. Гьали улан, затда бир сен не бар деп этген эдик бу затны деди. Олар, мен, Аллагь рази болсун, дамайым да ёкъ. Хатири къалагъан адамлар да тюгюл эди. Олай гьар гюн ораза тутсанг, гьар гюн ач болса болуп тура, болмай къалмай. Адамлагъа къошулгъан сонг адамгъа бола олай зат. Мисалы, аз ага айтма боласа. Хатири къала буса, сени саялы шулай деп зат бар буса, шо вакътиде ачыла. Англашылдымы? Гьа, сокъакъгъа гелмей айлана тура эдинг, чайгъа чакъырып къойду. Гьа, гет, алай. Олай зат бар, олай зат бар, олай зат бар, бир зат да юрюлмей. Къонакъ гелсе не этер? Къонакъ гелсе, шо суннат ораза буса, къонакъ да, къонакъ булан ашама гёрсете шо. Гьа, къонакъ ашамай къояса, ашамай. Гьа, бола туруп, мен даже гёргенмен. Мен ашагъанман, аша сен, аша, мен ашагъан, я, мен оразаман, сен аша деп. Яда гъайрат гелди, шо къонакъ билмей къалагъан кюйде этме тарыкъ. Яда оьзю къонакъ бола, эр къардашынг, даим гелип турагъан сизге, базып турагъан. Оьзю уьйренген адам буса, ят адам гелген буса, йыракъдан гелген, сен ашамасанг, яман бола буса, ачыв гёрсет. О адамдан тартынып ашай буса, шо ерде шону юрегин алмакъ артыкъ деп айтды. لا حول ولا قوة إلا بالله. Иште, в общем, англасакъ яхшы болур да. وإن كان مفطرا, эгер ораза тюгюл буса, дей, Расулуллагь айта, فليطعم, ашасын. Ашгъа чакъыргъан заманда, олай чы бирев бар, уллу этип ашамайгъанлар бола. Аз затны ашасанг да къоя чы. Бирев бар, я гел аша, гел тий, я тиймесем тий. Не десе о адам мунча тил атып. Шо адам сен тийгенни сюе ашгъа, тюгюлмю? Бир хав ашап салып болмаймы авзунга? Бир стакан сок ичип болмаймы шо ерде? Болмаса тыгъылып бегип алмай чы. Пайхаммар айта тура, къара, сен ораза тюгюлмюсен, аша дей, аз буса да, болагъан затынг тий шогъар. Шо адамны юрегин ал, сююндюр. Дуа этсин деген заманда, шоланы гюнагьларындан, гюнагьларыгъыздан Аллагь гечсин, ашыгъызгъа баракат салсын. Гьали бу китапда язылгъан да, сен аш берген адамгъа мен оразаман, гюнагьларымдан Аллагь гечсин десенг бизде, я мен оьлюп турмайман, мен оьлюп турмайман чы деп айта. Арапларда гюнагьларындан Аллагь гечсин десе, бек арив тие. Бизге де уже онда уьйренгенбиз. Гъафараллагьу занбак десе, Аллагь гюнагьларын гечсин десе, магъа. Биз уьйренгенбиз, бизге арив тие. Олай араплагъа бармагъанлагъа, гюнагьларындан Аллагь гечсин десе, токъта гьали, авурсам, гьали оьлюп турмайман. Гюнагьларыбыздан гьар гюн оьзюбюз тилеп турабыз, Аллагьым геч, Аллагьым геч деп. Попробуй биревге, гьали айтайлыкъ, бу атынга, бу адамны гюнагьларындан Аллагь гечсин деп. Оьлгенинге къарап боламысан да. Бириси бир ювугъум синташ алып барып, синташлар тюгюл бу. Таш, синташ тюгюл, къабургъа салынагъанлары бар чы ташлар. Къангалар. Къангалар алып баргъан, яхшы теминли бир уллу болгъан адамгъа. Абзарына салгъан Аллагь учун, гьали Каспийскден алып гелип. Улан, неге гелгенсен муну? Гьали бара къабагъынга, къужагъынга сал. Мен оьлме сюймеймен гьали дагъы деп. Къангалар салгъанына оьлемен адам. Инсан не зат, оьлюм не зат эшитме сюймей, оьлюмден къачма да къача дагъы. Къачгъандан къутулуп болагъан зат тюгюл. Олар оьлюмню мангалайына язып салып къойса да, гьаллангы унчакъы осал. Там-там язып къойсакъ да, оьлюм унча асар этмейген болгъан бизге. Къабургъа адам барып гёмсек де, шо гёмеген аралыкъда да, шо бир де башгъа тюгюл, шо тойгъа баргъан чакъы, лакъыртгъа баргъан чакъы да адамлар алышынмайгъан болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы айта: «Мен къабургъа барамсам, – дей бир асгьабасы, – шо къабургъа барам, оьлюм пикруну юрегиме салып, пашманлыкъ гелмесе, шо къабурну уьстюне бармай, уьйге къайтып къала эдим». Онда не этесен, онда гёрюнюшге барып? Шондан къайтып къала эдим. Шончакъы да къабургъа баргъанда пашманлыкъ. Осман асгьаба радияллагьу ангьу къабургъа барса, йылап олтуруп къоя болгъан. Сакъалындан бавукъ болуп, тамагъын къыйды деп айта. Аллагьу Таала бизге шолай ахыратыбыздан да къоркъуп, Аллагьыбызны да сююп, жагьаннамдан да къоркъуп, яхшы амаллар этмеге Аллагь бизге юрегибизге салсын, я Аллагь. Тавфикъ берсин, я Аллагь. Яманларындан тайып, яхшылар булан бизин. Сизге де, я Аллагь, бу мажлисни бугюн гелип, шулай къошулуп гелгенигизге, жыйылгъаныгъызгъа Аллагь рази болсун. Дагъы да кёп гелигиз, шулай ялкъмай узатмагъа бизге Аллагь тавфикъ берсин. Насип этсин. Баракаллагьу фикум. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Аллагь рази болсун.